"Why are you so afraid? Do you still have no faith?" Mark chapter 4, verse 40. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Calming the Storm was written by Jennifer Benson Schuldt and read by Rochelle Traub. Mark chapter 4, verses 35 through 41. That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along, just as he was, in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up, and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died down, and it was completely calm. He said to his disciples, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" They were terrified and asked each other, "Who is this? Even the wind and the waves obey him." Calming the Storm, written by Jennifer Benson Schuldt. My 3-year-old niece is beginning to understand that she can trust Jesus in any situation. One night, as she prayed before bedtime during a thunderstorm, she pressed her hands together, closed her eyes, and said, "Dear Jesus, I know you're here with us. I know you love us, and I know that that storm will stop when you tell it to stop." I suspect she had recently heard the story in Mark chapter 4 of Jesus and the disciples as they crossed the Sea of Galilee. It's the one where Jesus fell asleep in the back of the boat just before a squall nearly capsized the vessel. The disciples woke him and said, "Don't you care if we drown?" Jesus didn't speak to them, but instead addressed the natural world, "Quiet, be still." Immediately, the water stopped splashing into the boat. The howling wind subsided. There in the silence, Jesus looked at his followers and said, "Why are you so afraid? Do you still have no faith?" I imagine their wide eyes staring back at him as water coursed down their faces and dripped from their beards. What if we could live today with the awe the disciples felt in that moment? What if we could view every concern with a fresh awareness of Jesus' authority and power? Maybe then our childlike faith would chase away our fear. Maybe then we would believe that each storm we face is at His mercy. Let's pray. Jesus, help us face our storms with the same trust a child has, believing you're right here with us and that even the wind and waves listen to your voice. Teach us to see you more clearly than our fears. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What are the barriers to faith in your life? How can you recapture a sense of wonder of Jesus? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longak a ngkum, e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood er orrenges er tia el uleklatk, e bo blechoel mengak a ngkum. Ngii di lak el mecherocher a odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad, el diak el ungil donga mecherocher el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek, e kede omeksau er tir me ng a beral me mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. A ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum, omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisichii a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak, me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum, e ng sebechel el ngar er ngii a rellii er a health er ngii, er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health, e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim, me a lechub e ng salad, el obengkel a ngii di el consommé, me a lechub e ng meat, me a lechub e ng malk, me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk, me a pork, me a beef. E dirrek, kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk, me a lechub e ng ngikel, me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk mo ngak a kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkul a Chudel Borment el Tull, el mo er a Iked Shalom Etpison, me a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob, me a Oreor, el kmo a mle Rengulbai Liukiu Etpison a mlo smecher er a sandei el 5 el kebesengil a ongeteruich el buil, October 5, 2025. Me a le uaisei ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngii el mo er ngii er a 31 el kebesengil a ongeteruich el buil el ongeim el ureor, Friday, October 31, 2025, er a Ngerkeai er a beluu er a Imeliik. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e komakai el subed. Bo kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirietet Nobertiano, Mudelong Salvador Tellames, me a Ngiramochol Dave Orrukem, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem, el ngelekel a Lucas Orrukem a mlo smecher er se er a ongedei el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 24, 2025, el Friday el di mo er ngii er a center er a Imeliik. Me a le uaisei a tokubets el sbedel a Ngiramochol Dave Orrukem a mo er a Dirratngerur Koreti Uasisang, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Petrus Itelmong, el olengit me losubed er a rebek el chad el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a rengelekel a Silves Alons, rengelekel a Losiu Blengong, me a rengelekel a Takia Ise, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medalarak, er a Rengiil Medalarak, me a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirachelbuolb er a Sabet Bears, Affairs, Ngirametuker Milan Isaac, Minister Kostebai Taro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmengai Isang er a Lili Uludong, me a rengelekel a Ikiasang Teltull er a Uodelchad Ulai Teltull, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraues e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraidid er a Modelong Salvador Telomes, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Barbarang er a Ngiraeteet Nobertiano, Tmikeua Graciano, Romaniano, me a rengelekel a mle Tmikeua Katarina Katosang, er a Mario Katosang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Telames, er a Linda Telames, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Tmikeua Amang, er a Monica Rirei, Remerang Charlie Kenti, Minister Steven Victor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirngeruangel er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngiraeteet Akiwo, me a rebek el chad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirai er a Lucy Orrukem, me ng sbadel a rengelekel a Benjamin Orrukem, er a Ngiramechol Dave Orrukem, Toar Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Reiko Orrukem Rivera, er a Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Mirai er a Ngerair er a Rechelulk, er a Dirraureked Sabrina Osilek, Ngiriam Ringang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Martin Orrukem, er a Milong Orrukem, me a Misia Taldil Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Naemi Cook, er a Glenn Cook, me a Alexandra Cook, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lukas Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Silas Orrukem, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Selin Brel, er a Motol Brel, Kael Brel, Kiko Brel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lincoln Orrukem, er a Dirraidid Orrukem, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Norris Orrukem, er a Utum Orrukem, me a Dolongai Brodnanski, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Boisek, er a Sela Sakoma, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Mirai er a Ngesengaol, er a Delegate Elender Ngiramketii, me a Wanda N. Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Tereng Baules, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Rekoi, er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, me a Ini, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Aderkeroi, er a Melin, me a Uri Aderkeroi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Delbirt, aki olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Humie Gibbons, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlo me a Delicia, mkasbesubed e mei me dechelim. A rengelekel a Tocho Olkeriil, er a Irene Olkeriil, me a Uri Olkeriil Ubedei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Dirrainglai, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang e aki kmal mengiil er kemiu a rechedemam me a rebebil er kemam, mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Frank Lucas Orrukem, er a October 24, 2025, er a center er a Imeliik. A Rubak el Dios lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano, Mudelong Salvador Telams, me a Ngiramechol Dave Orrukem. Osisiu el subed er a kodall e ngak el Joko Dukor a mesubed e olengit er kemiu a rebebil er a redelal, a demak, er a Dukor, me mngesukemam er tia el secherel a ngelekek er a Frankie Lucas. Me ak mesubed er a Ngiraekelbai e Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Abir Dialul, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei mngesukak. Ak dirrek el mesubed er a Renguruchel Isidoro Takisang, me a Uchel er a Medeb a Warren Fukuichi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ak mesubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Telngai Ialap, Marcela Santos, Talobechad Tongo Gage, Ramona Ongalibang, Julie Chiro me a rebebil er kemiu, rengelekel a Talobechad el Yoriko Luis, er a Tina Batros me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirmeriil, er a Diliad Judy Ngirmeriil, me a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, mosubed er a rengelekel a rebebil er kemiu e mei mngesukak er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er kau Libuch Malsol me a Marilyn M. Reirei, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rii er a Chibasang, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekek. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirchelui er a Juanita Keldung, Kenia Mukai, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraror er a Lawrence me a Lisa Kingich, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraibuuch er a Uchelbil Hilaria Ichiro, me a Masako Sadang, rengelekel a Maredong Imeong er a Theo S. Miguel, Siska Uchel, Florencio Ngiraidong, Uchel Baio Ngiraidong, Obkal Madeline King, Douglas Tkel, Susan Olebuu, Leona Rigi, Dirraiked Domin Tomei, Ilals Malsol, Audrey Theo, Pamela Arboi, Eloise Remeliik, Kailani Masmau Imeong, Sebrong Limiong, me a Bengkal Limiong, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Airai, mesubed er a Ngiraked el Iukiu a Dengokl, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Kiota Dengokl e mngosukak. Ongeim Captain Arvin Raymond me a Dirrachesel Emi Ngirikiklang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ak dirrek el mesubed er a Hana Ngiramelkei me a rebebil er kau, Elizabeth Metuchel, Hilde me a Hana Tulob, rengelekel a Sakura Isang er a Sano me a rebebil er kau. Aimeliik, ak mesubed er a Krekrii Aisamerael Samsel, Dirraklou el Blai, Kioe Etpison me a rebebil er kemiu, Kamenor Brani Simer, a kulturk er a delmiu e mei kau me a rebebil er kau, mngosukemam. Delegate Warren Umetaro, ak dirrek el olturk er a delmiu e mei mngosukemam. Legislator Lucio Obakerbau me a Ochedam er a Leli Omongami, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ak kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu el mlo diak el medung a ngkliu er tia el subed me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Klou a secher me a chelebuul me bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark Tommy Remengesau Junior, Kerrekungil Dwight Ngiraibai, Rengechel Simon Derbai, me a Delegate Timothy Sinsak, el kmo ta er kid er a Frankie Lucas el ngelekel a ta er kid er a Chioko Dukor a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, October 3, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, October 24, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8:30 AM er sel tutau el di melemalt el mo mengemeldiil er a center er a Imeliik el mo tir a sils e mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimong Bandari, Obakrakelau Steven Mokisang, Uodelchad Harumi Chokai Inao, Ngirreng Takao, Billy Graham Kemesong, me a Delegate Noah Kemesong, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mad er a Chelui er a Regina Mesebeluu, Riungel Temong Kinto, me a Allen Kangichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fleming Bukurrou, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Delegate Timothy Sinsak, me mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Masubed Tkel me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Sabrina Ngircherong, me mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Rengechel Simon Derbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ermerek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Ngilbung Esbangel Kerasuki, Dilsubed Esbangel Marikel Kual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Lydia Siabang Charles, Linda Ngiraibai Thomas, Uli Sinsak Ikeda, Muriel Sinsak Ueda, Ali Elel Abraham, Dan Bukurrou, David Timarong, Pastor Theodore Ngeuakl, me a Kaiokl Siabang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a rengelekel a Sadang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek a Remark Tommy Remengesau Junior me a Kamenor Kerrekungil Dwight Ngiraibai a mesubed er a rengelekel a Baidong Kitalong, er a Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Alex Kitalong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Masau Udui me a rebebil er kau, Carlton Olkeriil me a Motol Olkeriil me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jan Mengidab, Toby Ngerul, Angela Wasisang, Ngitob W. Isida, Wiles Merur, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou aki mesubed er a Ngirablechei Isak Sakurai, me a Anselma Sakurai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Betok a chelsang me a secher me a bo lemtacherbesul a taem e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang el rokui el orrenges er tia el subed er a kemeldilel a Frankie Lucas, e kmal betok a secher me a chelsang me tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a di doutekangel el di kelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang el bek el chad, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui, e doba omelatk el kmo tirke el oumerang er a Dios a mera el ungil besrir. Sain, Remark Tommy Remengesau Junior. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er a Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Madrangtuul Seichi Riumd, Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a ta er kid er a Chioko Diukor el Frankie Lucas. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a October 3, 2025, e mo terrekokl el mo tuobed er a Friday, October 24, 2025. Bedengil ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 AM, el mo er a center er a Imeliik e mengemeldiil el mo 2 el klok, 2 PM, e mo Delekull er a Olekull er a Katolik el ngar er a Imeliik. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Frankie Lucas. Me a Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Renguu er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Dirngelodech Rosania Abia, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded me a Jesse Moded, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el subedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Eberdong a mesubed er kau el Eol Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Seuas Ngiraksol me a Idesil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik a ileakl el tokubets el subedam a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Timulch, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Frankie Lucas. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Augustina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch, a Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, me kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngemedangel, me a Joshua Ngirngemedangel, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, me kau me a ngelekem me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl Che Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Joko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ri, er a Dirrametlol Tilde Isak, me a Heili Ri, me kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Berenges Adelbai, me mei kau me a rebebil er kau me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong, me mei kau me a rebebil er kau e dekaingeseu. Airai er a beluu er a Ngchesechang, aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bakiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiko Ngirngesang, me a Rechelulk Ngirngametes, me kasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Asli Etpison, molturk er a delam er a Helena Arurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar a ileakl el subedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, olturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rechedal, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengechel Augustina Aluel, er a Tokosang Osilek, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, me a Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad Rechuld Eberdong, me a Dilolikong Ramona Eberdong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab aki mesubed er kau el Maderantul Seichi Riumd, Diltul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetechong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, me kasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Techong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngatbai er a Rosali Tangeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng sbedel a Remesechau Ngirakesau Master, Dirremesechau Kerungil Mis, me a Diladelbai Doran Inabo, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaod, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, mosubed er a rengelekel a Sebal e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, er a Cheriu er a Chekemul Ililau, mosubed er a rengelekel a Yohana e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iobech er a Dilchebas Marigold Iobech me a Dingelius Moses Iobech, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai el Kikumo Chimaru, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai, ki mesubed er a Iechad er a Chemai el Elia Iobech me a Uchelbil er a Kumer er a Sena Azuma, mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons er a Ladili Kuartei, me a Odar er a Mear Kuartei, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Boik Belau Bung Ngirangesil, me a Dil Melachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Berikull er a Techereng me a Enita, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Wong me a Belitang Yoichi Ngeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel Olikong Arbedul er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el mdung clear a kmal diak bo lemekngit a rengrir e outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chengul a ta er kid er a Frankie Lucas. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Maderantul Sage Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Emiliana Mongami. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Robert Robam Amesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Hayes Malson, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a chedemam el kmo Emiliana Mongami el ngelekel a Masako Siksei Mongami, me a Mongami el Uus a mlo smecher er se er a October 12, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo terkakl a kemeldilel el mo er ngii er a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. A kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e tuobed el mo er a Melekeok Evangelical Church e mo medakl. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu me a re mo sebechir el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Uead Ilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandarii. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai Pora Mira, Secharkebul Dennis Mad. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, rengelekel a Chelechuus Tekoi er a Dirrariuch Martha Rechur, rengelekel a Kadoi Tekoi er a Ngiraikelau Anselm Kadoi, rengelekel a Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Tekla Kodep, rengelekel a Rdiall Tekoi er a Dirratnger Blanda Blesam, rengelekel a Isimang Ngirorachel er a Monica Isimang, rengelekel a Oterriil Tekoi er a Herminia Basilius. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei, rengelekel a Rolmii Emesiochel, rengelekel a Kerkar Rocheluul. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur, Benita Decherong, Imetuker Dave Taro. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Elmal Miot er Klou el Chad, Dave Tarimel, Helmer Rocheluul, me a Uong Wright Kuartei. Imeliik aki mesubed er a Rekodol a Senardo Ngirachelsau, Uidubech Etpison, rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Ileakl el subed, tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a blai er a Ngatechedong er a Ngerbeched er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Sechelong Sano Sebal, Dil Sechelong, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dil Iechad Judy Ngirmeriil, Rurudel Ngirchebab Rengchol, Dil Rurudel Sairong Iada, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed e a Ngerchelong e tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla me a Ngirngerbad el Howard Charles, el mo er a Rechirei er Ngerbad Davis Uehara, me a Ubad Iorang Miner. Ngaraard e osisiu el subed a mo er a Maderangebuked el Tommy Remengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, me a Redar Aiteriil Yutaka Mengloi. Meyuns aki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngirolui, Balio Ngiraidong, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A kemeldilel a Emiliana Mongami a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Irrai. Me a le betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Me a deko kmal mesulang el bek el chad e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Dingelius Albert Jacinto. Tia osisiu el subed er a kemeldiil er a Emiliana Mongami el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimur, Ngirasechemungul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Rengul Vickery Skebard, Ngiraikelau Anselm Ngadoi, Sengenari Nakamura, me a Iuch Toribiong Makreos, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a ta er kid er a Emiliana, el ngelekel a mle Maderengchar Mongamiich el Uus, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Ng dirrek el mla mo ulterekokl el kmo ng diak a chelungel me a ngeliokl el ua rebek el chad me a rengalek el ongtiall el di mo kldmokl el kirel omengad el blals. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Emiliana Mongami. Me a Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed er a Elmis me a rebebil er kau, rengelekel a Darou er a Diakon Joshua me a rebebil er kau, rengelekel a Markus Bechab er a Marlon me a rebebil er kau, rengelekel a Saruang Tekataro er a Speaker Hideki me a rebebil er kau, rengelekel a Daudelin Tulmau er a Kekerel Obak me a Dirraimedoiu Mercy me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mirai er a Iob er a James me a rebebil er kau. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert er a Ronald me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dil Seksau, Kalaulbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Rengul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, Estomino Buo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongami Elechuus, rengelekel a Ulang Sengebard, rengelekel a Orukei Remelkuul, Ngidatkau Bibiano Mad, rengelekel a Motil Lieb, me a dirrek el Kosekesii Alfonsa Vintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior er a Seba, a Sechemlong Tad Ngiramengior me a rebebil er kau, rengelekel a mle Dil Seksau, Tibedong Kunihiro er a Demiana Iano, me a Marki Kunihiro me a rebebil er kemiu, Dirrachetuker Sara Yukio me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bidel Hubert Lemong. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Risong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Kamerang Secharaimul, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, rengelekel a mle Ksaol Ngiroimel Helenda Iechur Daniel me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ksaol Bius Lemong, er a Herminia Basilius, me a Dana Chin Titiml. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Dirraiebukl Mesengei, er a Dil Sechemlong Marian Mesengei, me a Bid Marino Mesengei, rengelekel a Deko Mongami, rengelekel a mle Dil Rechemiich el Telatk Itpik, rengelekel a Bertang Eberdong, er a Dilolikong Ramona Ingiralulk, me a Albert Eberdong me a rebebil er kemiu, rengelekel a Merui er a Roduk, er a Keong Termeteet, me a Josefino Roduk, rengelekel a Angelina Lemong, er a Serenade Merep, me a Dolmers Laiter, me a Sinesio Sandei me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Rimuu Akemi Delbirt. A Ngatpang aki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delengebeang Misako Merep, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subedel a Noah Secharaimul me a Tad Ngiramengior a mo er a rengelekel a Lamdisang er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Emiliana Mongami. Klemengetel a subed a uchul e mlo diak el sebechel el mo medung a ngklir a rokui el chad, me aki kmal chaiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Emiliana Mongami, el mo er ngii er a ongeua el ureor el 23 el kebesengil a ongeteruich el buil, Thursday, October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ksau Noah Secharaimul. Osisiu el subed er tia el kemeldiil er a Emiliana Mongami el oltobed er ngii a Pastor Hubert Elechuus Charles, Rengul Vickery Sengebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rokui el chedemam el kmo a ta er kid er a Emiliana Mongami el ngelekel a Mongami Elechuus me a Masako Mongami a mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. Me a dok kmal ongtiall e kasbesubed e outekangel el mei me dekaingeseu er sel sils. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert Elechuus Charles me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rengelekel a Ngirchelui er a Meyuns, me aki mesubed er kau el Juanita Keldung, me a mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrariuch Martha E. Rechucher me a Ngirngerbad Howard Charles, el mo er a Ngerchelong er a Irel Ngerbad el Davis Uehara, me a Uad Iorang Miner, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Koel Dulei Subris, me a Mlechei Laura Hideos, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subedek ngak el Rengul Vickery Sengebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, a mo er kau el Reklai Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rengalek er a Udes e mei me dekaingeseu. Dirrek el ileakl el subedel a Rengul Vickery Sengebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, a mo er a Iechad er a Eduk el Wilson Ongos, mosubed er a rechedad me a Ngerungeliang, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert E. Charles, me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rengelekel a Marti Sandei. Aki dirrek el mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delengebeang Misako Merep, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A dok kmal mesulang el rokui e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengul Vickery Sengebard. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalistos Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Olikong Lucio Hidemi, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, Eouldaob, el kmo ta er kid er a Emi Mongabi a mlo smecher er a Sunday, el mle October 12, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia el kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e a klechel a chad a tobed el mo medakl er a Melekeok. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkada blals er tia el kemeldiil ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Dekaul Dilbuk Demetes Kang, Tricia Ngiraterang, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard a ki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul me a rengelekel a Orak Kotep, a ki dirrek el mesubed er a Esther Telams, Ngiroteo Caleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Ietii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marcil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, kasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a ki mesubed er a Silas Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a rengelekel a Isao Sisior, Margaret Renguul, Liwen Siro, Maggie Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik a ki mesubed er kau el Krekri Eisamrael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, kasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a rechedam, molturk er a delmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er kau el Rustu Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Modngesang er a Kemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoe, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Elibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Dos Bengiraiochol, Dirrenges Emong, Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Liasa Kumak Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Yorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurinda Kui, Delegate Stephen Ngiroimei, Helga Oimei, Iour Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Ansi Tuti, Tasia Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tel, Indira Tel Peloi, Elong Tel, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoiching Erurang. A rukdemaol a ki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a rucheliu me a rengalek. Terbor, Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mak Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Keisley Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Bukl Norman Ngiratechoboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Leory Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Helen Chotel, Rasangei Masasu, Omikol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Ervin Dwight, Willis Tmerur, Manik Tmerur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Kiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries, kasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotoklou el Chad me a rengelekel, Kikoe Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Ollaol me a rengelekel a Kosue Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Chenel Oiberrang Joseph me a Jolin Motel Joseph, Israela Yao Reklai, Jovana Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip me a Charmaine Bitelaul Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turangemechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelomsa Franz, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Lizzie Sims, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Olual, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Bodei, Teo Sandei me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, rengelekel a Kedei Oib er a Mike Mdachel, Julia Oib, me a Elbaed a Lucia Oib, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A rokdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimir, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kustowai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk Lekebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabeth Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Dwight Mengirarua, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang, me a Maderengchar Kirinong Iokata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Ruei, er a Rengul Yusim Mekui, Uerresomel Bernhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tengelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Tuur, me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Iasko Mendiola, me a Edela Roman Rideb, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Emi Mongami. A lengar er ngii a rechedemam el ouretakl a ngklel, e ng klemengetel a tia el subed a uchul, e aki kmal aiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Emi Mongami. Ng dirrek el mle betok a chelsang, e klou a teret, me a remodek a lsebechir el mei, me a ldi ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Emi Mongami, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib er a beluu er a Irrai. Lomuchel er a 9:30 AM el mo 12, e tuobed el mo medakl er a Melekeok. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios el mekenged el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iaderteluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Olikong Lucio Hidemi. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Possible mass shooting is stopped in Atlanta. I'm Lisa Brady, Fox News. Police say a convicted felon with mental health issues is accused of threatening to open fire at the world's busiest airport and describing his plan during a video call with family members. We're here today briefing you on a success and not a tragedy because a family saw something and said something. Atlanta Police Chief Darin Schierbaum says 49-year-old Billy Joe Cagle of Cartersville, Georgia, was arrested inside Hartsfield-Jackson Airport. An AR-15 rifle and 27 rounds of ammunition found in his pickup truck nearby. Cagle's charged with multiple counts, including making terrorist threats and possession of a firearm by a felon. There's still a lot of questions as to how this convicted felon with mental problem got his hands on a high-powered semi-automatic rifle. That's all part of the investigation, but bottom line, authorities say that the Hartsfield-Jackson International Airport is now safe. Fox's Madison Scarpino. A federal appeals court says President Trump can deploy the National Guard to Portland, Oregon, within a range of honest judgment. Today's ruling reverses a lower court decision. A separate fight over deployment in Chicago has been appealed to the U.S. Supreme Court. Both Israel and Hamas say they remain committed to a ceasefire deal after fighting over the weekend in Gaza. President Trump's Middle East envoy Steve Witkoff and his son-in-law Jared Kushner arrived in Israel today to meet with their Israeli counterparts and keep the ceasefire moving forward. Regional negotiators are already starting to work on the implementation of phase two in this deal that ultimately should lead to Hamas disarming. Fox's Trey Yingst in Tel Aviv. President Trump telling reporters again today that Hamas would be eradicated if, quote, we have to, but also repeating that would not mean U.S. boots on the ground. America is listening to Fox News. Federal prosecutors announced two more arrests in the assault of two young men over the summer in D.C., including a former DOGE employee who was working at the White House. Washington, D.C. U.S. Attorney Jeanine Pirro announced the arrests of 19-year-old Lawrence Cotton Powell and 18-year-old Anthony Taylor. They're accused of assaulting Ethan Levine in August before assaulting Edward Coristine, a former DOGE employee. Pirro said two judges declined to keep Powell in custody earlier in the year despite felony charges. After a felony of attempted robbery conviction, after a violation of probation, after a second crime, after a second conviction, after no compliance with CSOSA, the judges say do better and they let him go. The night of the assault, two 15-year-olds were arrested but were prosecuted in family court. Pirro says it's time for D.C. to change its rules so defendants of that age can be prosecuted in criminal court. Fox's Jessica Rosenthal. The U.S. Senate plans to vote for the 11th time on short-term spending passed by the House that would reopen government. Republicans say a shutdown has to end before they'll consider Democrat proposals on health care funding. President Trump's response to mass protests against him draws a public backlash from the singer inadvertently involved. Millions of people took part in the No Kings protests across the country, and the president took to his social media and to AI to make a post mocking those who participated. The video shows President Trump flying a fighter jet and dropping what appears to be fecal matter on the protesters, set to this song. Turns out Danger Zone singer Kenny Loggins was not okay with his song being used that way. In a statement to Variety, Loggins said, quote, "Nobody asked me for my permission, which I would have denied, and I request that my recording on this video is removed immediately." Anna Eliopoulos, Fox News. Wall Street rallies almost back to record territory, the Dow up 515 points. Elisa Brady, Fox News.